matutyan manragsakan. Ay salidumay. Damdamag Radyo Sagada. Di Radyo Sagada at umuna ti tangatang na mangidanon kadagiti damdamag. Iti 104.7 FM, idanon mi kada kayo ti madama mapaspasamak iti Pagilian, iti Cordillera ken Northern Luzon. Ken banbanag may panggap iti komunidad. Damdamag Radyo Sagada. Okay, may bagal daw, papagayam kagayang, pati manuman iti uras iti panakaibingay dagiti sumagmamano at damdamag itangal daw, siyak ni Manong Arafi amang pananon kadagiti damdamag. Manipod kadagiti ulo dagiti damdamag, lokal kan iti Italiana. PLGO Mountain Province DMW Car hold a Timachug Day celebration. In Ruswati Provincial Local Government Unit iti Mountain Province iti panakakikadwa iti Department of Migrant Workers sa Cordillera Administrative Region iti panangipasangbay iti World Day Against Trafficking in Persons sa amawawagan met nga og-ogfu id Mountain Montañusa iti Hulyo 30 iti Governor Leonard J. Mayain Sports Complex. Naipatungpal na ito ay babae ni Titima United Against Human Trafficking, protecting people, promoting safe and legitimate employment, and strengthening collaboration among stakeholders. Amang pagganat-gat iti panang sarangat iti human trafficking kan panangi tag-ay kadagiti natalgad kan lehitimo agundaway iti panagtrabaho. Ni Attorney Chirel Daitak Yangot, Regional Director iti Department of Migrant Workers CAR, iti nang ipresentar iti karunaan ng aminsahe. In palawag nati kayat naasawan ti Timichug, inawis na dagiti estudyante amang muanpay daytoy kat inbingay na dagiti programa kan serbisyo ti gobyerno para kadagiti overseas Filipino workers kan kadagiti OFWs nagsubli iti Pagilian. Nangipaimat kadagiti mensahe iti suportada iti Governor Bonifacio C. Lacuasan Jr., Vice Governor Jose O. Dominguez, Dolly Carr, Regional Director Jesus Elpidio B. Atal Jr., kani Junicio Wakdasan, wenno Wakdisan, nangibagi ken Congressman Maximo Idalog Jr. Naipatungpal mat iti isumat lang daw iti Job Fair 2026 National Reintegration Network Fair. Nga inatindaran dagiti nagsubli nga OFWs. Pamilyada ken lokal amang sapol iti trabaho. Naipay matitulong pinansyal kadagiti kwalipikado a benepisaryo iti Department of Migrant Workers. Sigon kadagiti nang idaulo iti programa iti panggap ti aktibidad ket tapno mapabilag ti panangawat iti publiko iti pananglaban iti human trafficking ken may parangarang dagiti serbisyo ti gobyerno para iti natalged a panagtrabaho ken naornos a panagsubli dagiti OFWs iti komunidad. Iti dadumapay damdamag iti Basaw equips tourists guides with health, safety, and environment skills. Iti detalye na papagayam, nabilig iti panakaammo kaya nakabaulan dagiti tourist guide iti munisipyo iti Basaw iti salon ata kinatalgad ken panang salaknib iti aglawlaw kalpasan iti panagpartisipada iti orientation on health, safety, and environmental health and indaulo iti municipal health office iti Hulyo 28.
Naipagganat-gat iti aktibidad iti salunat iti publiko kat saan lang ang responsibilidad dagiti pag-agasan wenno health center no di kat agdanon iti amin apasat iti komunidad pakiramanan ti industriya ti turismo. Sakbayan ng rugi dagiti sesyon nang ipaay ti Municipal Health Office iti libre physical examination, medical consultation, ken laboratory screening kadagiti tourist guides tapno may sigurado ana salunat iti panang serbi kadagiti bisita. Naibingay mo't dagiti adal may papan iti environmental health ken panang salaknip iti aglawlaw papil iti tourist guides iti mangpaka napagtalkan at turismo. Mental health ken physical first aid kinatagal ti makan ken danom pananglaban iti HIV ken AIDS, personal a kinadalosa ken health referral system. Sigun kadagiti opisyal saan lang ang mangidaldalan kadagiti bisita dagiti tourist guides. Isudamot dagiti mangisalaysay iti kultura ken panakasaritaan ti busaw. Mangsalaknib ti iti daga ken tawid iti ili umuna sumumbat kadagiti emerhensya ken ambassador iti kina managayat ken kina panangawat nga ipag mamaganda ti busaw. Inayon ni Municipal Health Office ay iti panang panagian Vistar iti salunat ket kabailan dagiti tourist guides ket mangitunda iti natalged a komunidad na salunat. Iti na dumapay ang lokal na damdamag barangay to recognized for excellence in voluntary blood donations. Iti detalye na papagayam nang iparangarang iti barangay tuwo iti tadyan akas top 6 performing barangay iti National Voluntary Blood Services Program. Sigon iti pa nakaammo manipod iti blood bank ti Luis Hora Memorial Regional Hospital iti Abatan, Bauho. Nawat ti barangay da iti apakaammo gapo iti naindaklan apanang suportana iti voluntaryo apanagdonar iti dara. Anang ipangato kinkwa na kas may sakadagiti ng runa a barangay ti munisipyo iti Tachan. Aken nangabakpay kadagiti daduma a barangay manipod kadagiti karayan ang munisipyo. Kadwa na dagiti barangay manipod kadagiti munisipyo ti Cervantes, Baoco, Sabangan, Sagada, Busaw, Barlig, Bontok, Tinok, ken Mangkayan asakop ti serbisyo ti Luis Hora Memorial Regional Hospital Blood Bank. Sigun iti ospital, dati mo tapakamo kat mangbigbig kadagiti panagkaykaysa dagiti opisyal iti barangay tuwo. Barangay health workers ken dagiti umili nga nagtultuloy amang itandudo iti panagdonar ti dara. An makatulong iti panangapay sagana iti natalged kun umdas a supply ti dara para kadagiti emerhensya ken panagnato dagiti kaso ti sakit akas iti dengue. Impakdar mo't dagiti opisyal ti barangay ti panagyaman kadagiti aming nga nagsuporta iti programa. Babawin iti mensayha, one drop of humanity, give blood, save lives. Iti dumapay ang lokal na damdamag nang ipatungpal ti siha iti maikapito a General Assembly. Imbadado iti Sagada Fire Station ang mangibangay iti adal maipangkap iti fire safety. Si Sagada Mountain Province, nagumong dagiti kamang ti Sagada Innkeepers and Homestay Owners Association SIHA iti maikapito a General Assembly iti Hulyo 27 ijay kinlibod in ang mga pagganatkat it kinapatag iti fire safety ken panang surot kadagiti paglintigan para kadagiti homestay in kanda dumapay a pagyanan dagiti bisita.
Nakitululong ti Sagada Fire Station iti okasyon na babawin iti panangipay iti talakayan may panggap kadagiti kang runa nakasapulan iti fire safety para kadagiti residential occupancy. Nang runa kadagiti homestay kan kapadada a pasilidad. Naibata iti panangisiguro ti Republic Act No. 9514 with the Fire Code of the Philippines, iti revised implementing rules and regulations RIRR. Kan iti standardized Public Fire Education Manual Volume 5. Iti aktibidad ket natal na nga mangipabilag iti panakaammo dagiti operator iti may panggap iti pananglapod iti puor winusunog panang surot kadagiti pagalagadan iti kinatalged ken panang salimutmut kadagiti bisita empleyado ken sanikwada. Impasigurado mo ti Sagada Fire Station iti agtultuloy a panangpay iti impormasyon ken edukasyon may panggap iti fire safety. Amang ipaganatgat nga babaen iti panagtitinulong panang surot iti lintag ken panangibingay iti responsibilidad mabalin ang mabangon iti natalged ken nasalimatmat a komunidad. Iti dadumapaya damdamag iti inoswat iti PLG Mountain Province iti munang tranche iti pondo iti pamana para kadagiti proyekto iti infrastruktura. Iti Bontoc Mountain Province inawat ti Provincial Local Government Unit PLGU iti Mountain Province iti munang tranche iti pondo babaen iti fiscal year FY 2026 payapa at masaganang pamayanan pamana program iti Hulyo 30, 2026. Ti cheque kat inawat ni Provincial Treasurer Rafael L. Lingbanan Jr. manipod ken Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity wino PAPRO sa Secretary Mel Sinan S. Sarmiento P.A. Welben Mayor, iti Office of the Assistant Presidential Advisor on Local Conflict Transformation and Peace Sustainability with no opal akan Director Nole P. Mapili iti Comprehensive Peace Process Office with no CPPO. Iti naipalubos apundo kat isu iti umuna at tranche iti katumbas iti 80% iti naaprobaran agatan para iti upat a prioridad a proyekto iti infrastruktura iti sidong iti Peace Table 4 may patungpal wenno mai ababaen iti PLGU iti Mountain Province. Dagiti mapunduan na proyekto kat panangpasayaat iti Balikanaw Provincial Road Phase 3 iti Baoco iti 50 million. Panangbangon iti Brace iti Baoco 25 million. Panangpasayat kadagiti Core Shelter Roads iti Kalimbatawa Oto Kansor Baoco 25 million. Panangpasayat iti Kalimbatawa Pau Farm to Market Road iti Baoco 25 million. Sigon ken Governor Bonifacio C. Lacwasan Jr., dagitoy a proyekto kat mangpasayat iti panagbiyahe kan panakikonekta kadagiti komunidad. Mga paay iti natalgad kinalakaapanang sa dalyasat. Iti umili kan dagiti lugar iti pagmulaan. Kan mangpabilag iti panangipaay kadagiti karuna na serbisyo ti gobyerno. Kinuna na adagito iti maitunos iti may panggap iti mapanggap iti UPAPRO. Amang pabilig iti lokal a ekonomiya babawen iti panangpasaya at iti pananggunodo dagiti umili ken paglugan dagiti pagluganan dagiti produkto agricultural. Kinunamat nilingbanan amay sa adayaw para kinkuha na nga nangawat iti pondo iti nagan dagiti tataw iti Mountain Province.
Impasigurado na iti opisina dakat agtultuling amang salimutmat iti umiso ang nalintag kan responsible a panangipatungpal kadag iti transaksyon pinansyal. Iti na dumapay lokal at damdamaga, iti nagtulag ti tribo ti bot-bot kantulgaw, iti temporaryo ceasefire iti peace dialogue. Iti Italya na papagayam, tabok sa iti Kalinga, nagtulag dagiti tribo, iti bot-bot kantulgaw asumrak, iti may sa temporaryo ceasefire iti panawon iti peace dialogue, nga naangay ijay 503 Infantry Brigade Headquarters sa Ijay Kalanan, Tabuk City, iti Hunyo 30, 2026. Iti panagtulag kan panangipasingkad, iti temporaryo panang patingga iti gubat, wano panang sinopyat iti nagbinosor at tribo. Bayat ag titinulong dagiti duwa abunggoy, kan dagiti partido para tapno mabuo iti Parmento ti Kapya kadakwada. Iti peace dialogue ket in Pangulo ni Engineer Andres Ngawi kakadwana, dating Layo Municipal Administrator Attorney Mark Dave Bangas, ken Vice Mayor Alexander Malasi, naki tinulong mat iti ni Governor James Ibdoba. Personal asimang pat, tapno ipakita ti suporta na iti panangipasdak iti permanente akapya iti nagbusor at tribo. Nakitinulong mati aktibidad dagiti opisyal ken representante manipod iti LGU iti Tinglayan, Provincial Local Government Unit ti Kalinga, Philippine National Police PNP, Armed Forces of the Philippines, Department of Interior and Local Government DILG, kenda dumapay a sektor nga mangipakita iti nagtitinulong panakakikadwa iti panagunod iti naornos ken agnanayon akapya titi probinsya. Kita pa lang nagitidamdamaga ang maibingay tayo tatangal daw na imbang manangal daw kata kayo amin nga awan labas.